Przede wszystkim myślę, że na początku podjęliśmy decyzję, że nie będziemy zajmować się tak naprawdę samą biografią krok po kroku Hitchcocka, ale różnymi dyskusjami i dyskursami, które narosły wokół jego filmów, wokół jego twórczości oraz wokół jego postaci. Też ten proces researchu zbiegł się akurat z tym skandalem, a raczej powrotem skandalu związanego z Bertoluccim i ostatnim tango w Paryżu. I taką dyskusją bardzo szeroko rozpowszechnioną w mediach na temat jakby władzy reżyserskiej, manipulacji, wpływu reżysera na aktorów, odpowiedzialności za cały proces i także za kondycję ludzką i kondycję ludzi, którzy pracują na planie, kondycję aktorów. I jedną z takich najważniejszych linii, na której się skupiliśmy, to relacja między Hitchcockiem a Tippi Hedren oraz tym, w jaki sposób jakby niektóre mechanizmy władzy, nawet często nieuświadomione, wpływają na właśnie kondycję ludzi na planie i gdzie się zaczyna, a gdzie się kończy ta władza reżyserska. Mitch, so si me zapomnili. Bo so si me zapomnili kot režiserja zadnjega uspelega filma Alfreda Hitchcocka. I to jest, powiedziałabym, szkielet spektaklu, ponieważ koncentrujemy się na 6 rozmowach między Tippi Hedren a Hitchcockiem, natomiast już tam widać także ten drugi element, który przyciągnął naszą uwagę, czyli kwestia zabawy tożsamością i tego, że w filmach Hitchcocka, jak odkryliśmy, ta tożsamość nigdy nie jest raz na zawsze ustanowiona i cały czas ulega pewnym zmianom. Oczywiście widać to najbardziej w takich filmach jak Vertigo, czyli Zawrót głowy, ale także w takich klasycznych filmach jak Nieznajomi z pociągu, oczywiście Ptaki. Generalnie chodziło nam o wydobycie na pierwszy plan też tego, że nie możemy myśląc o filmach Hitchcocka, o jakichś ustalonych schematach działania w społeczeństwie, ponieważ to, co one w tym momencie ujawniają, to jest to, że każda zamknięta tożsamość jest pułapką, kłamstwem, w jakiś sposób jakby prowadzi nas w takie punkty zagubienia. I na tym się chcieliśmy przede wszystkim bardzo skupić, wziąć te tak zwane typowe postaci z Hitchcocka i zobaczyć, czy tak naprawdę są takie bardzo typowe. Czy nie ma w nich pęknięć, pewnych niekonsekwencji, pewnych złamań, które sprawiają, że nie można na nie patrzeć właśnie jednowymiarowo. І щочко з тим, усі вам отенько сівіне,